thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Ɛ lɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn liɛŋ kɛ lɛri kɛ thok nɛy ti naath. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV, deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak kä naath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ. Makuei, ɛ jɛn i̱ kueny kua̱ri ba la̱t ɛ cäŋ ka̱n ti diaal ka̱n kɛ la̱th lɛt. Michael Makuei, ɛ jɛn i̱ kueny kua̱ri kiɛ kueny gui̱ni ba jɛ la̱t ɛ cäŋ ka̱n ti diaal in kɔn tin dee kueny gui̱ni dee jɛ pen ɛ cäŋ ka̱n kɛ la̱th lɛt. Ba kueny gui̱ni ba jɛ la̱t. Banɛ kulɛ wee kä luɔtdɛ mɛn thuɔ̱k thuɔ̱k, ŋu mi cɛ la̱t ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Michael Makuei. Jɛn ɛ minister rɛy wi̱c kɛ South Sudan mi lɛt ŋuani ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Banɛ mɛn cɛ la̱t kiɛ carɛ mɛn cɛ kueŋ piny. Kiɛ ŋu la la̱t ɛmɔn wän bä banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ɛmɛ. Kä ɣöö nhɔkɔ ben ɣöö ji̱n deri subscribe kiɛ deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Ban cu rɛy ruacɛ dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn ca liŋ kä thɛnydɛ ɛn ɣöö ca lat ɛn ɣöö ci Makuei jɛ lar i̱ ba kueny gui̱ni lat ɛ cäŋ ka̱n ti diaal tin dee kueny gui̱ni la̱th lɛt rialikä. Ce̱tkɛ ɣöö ɛ cäŋ ka̱n Unified Force ka̱n la̱th lɛt. Ɛ cäŋ ka̱n naath tin kɔn tin la refugee guäthnikiɛn diaal kä East Africa kɛɛliw. Ɛ cäŋ ka̱n kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan. Cɛ lat ɣöö dee ŋot bä dee kueny gui̱ni dee jɛ lat, ci Michael jɛ lat inɔnɔ. Ci Makuei lat ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 2015 cɛ danɛ ci wä. Ɛ ruɔ̱n 2015, ɛ ruɔ̱n CPA, mëë bi South Sudan raar kä Sudan kɛ gua̱a̱th Sudan. Ɛn nɔmɔ, ci Makuei jɛ lat ɣöö ɛn National Peace Agreement ni ca lat kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Ka̱n ti diaal ka̱n kä cuɔp. Kɛn ti diaal kɛn kɛ thuɔ̱k kiɛ ka̱n kä la̱th lɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ni guic kɛ jɛ dee kɛ wä lɛt kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn ɛ CPA, kɛn ɛ jɛ pen kiɛ National Peace Agreement kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛn ɛ jɛ pen, ca jɛ lat inɔ, Michael Makuei. Ɛ jɛn i̱ ɛn tämɛ bä, cɛ South Sudan kueny gui̱ni dɛ kiɛ kueny kua̱ri cɛ jɛ dee pen kɛ ruɔ̱n 2024. Ɛn bi ben. Ci Michael, cɛ nɔmɔ cɛ jɛ lat. Ci Makuei ɛ lat ɛn ɣöö lat ŋuɔ̱tni kiɛ nyɔk ŋuɔ̱tni kɛ lätni kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee South Sudan rɔɔdɛ yiɛn kɛ jɛ, ɛ jɛn bumni jɛn ɔ. Ciɛ ɣöö ca di diaal kɔn tin dee mal pen, ciɛ ɣöö mi ca kɛ la̱th lät ti jɛn dee mal dee rɛ kulɛ wä kɛ jɛ. Min di̱t ni jɛn kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn dee na rin yiɛn kɛ jɛ, ci Michael Makuei jɛ lat inɔnɔ. Cɛ lat ɣöö ɛ cäŋ thilɛ tin kɔ̱kiɛn tin guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kueny gui̱ni dee jɛ pen, ɛ cäŋ ka̱n kɛ la̱th lät, ɛ cäŋ ŋuɔ̱t ka̱n kɛ la̱th lät bä. Ɛn kueny gui̱ni bɛ dhil tuɔɔk kiɛ ba jɛ la̱th lät. Michael Makuei, nyiŋ kɛ diaal tin kɔn la latdɛ, la kɛn ɛ gua̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn wä na kɛ jɛ. South Sudan ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cuɔp kɛ 400,000 ɛ wä nhiam ci yiëëkiɛn cikɛ li̱w kiɛ cikɛ tɛth niɛn. Kä mi wa election kiɛ kueny gui̱ni wa jɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ka̱n rialikä gɔaa kiɛ ka̱n in kɔn tin dee mal ku nööŋ mi ka̱n kɛ la̱th lät nyoth jɛ ben ɣöö dee South Sudan dee loc rɛy ko̱r kɛ ruɔ̱n 2024. Mi nyoth ni ɣöö tin diaal kɔn dee South Sudan nyɔk loc rɛy ko̱r, kɛn in kɔn kual guic dee kulɛ woc kɛ ɣöö dee mal dee kulɛ nööŋ. Dee tin diaal kɔn in ca lat kɛ ruɔ̱n 2018, ëë tha̱a̱ny kɛ mal thi̱n kam SPLM kɛnɛ SPLM-IO kiɛ kam Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan dee ko̱r ëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013. Duɔ̱ɔ̱p dee jɛ jakä ja̱ cɛ bek kɛ jɛ nyɔk kiɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ go̱rɛ jɛ dee kɛ la̱t lät. Ca bɛ dee bi la̱t ni tha̱a̱ŋkiɛn kiɛ ti gɛm, kä ba lat ɣöö ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat ɛn nɔmɔ, cɛ diaal cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ mal kä min go̱rkɛ. Ji̱ nɛn tëë ci tɛth niɛn, ci kɛn dee nyɔk ɔ tɛth niɛn kɛ kɔr run kä mɛn bee mi mɔ 2024 kɛ pay wɛɛrɛw. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee ŋuan dee kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ni jɛn, ɛ ci duɔ̱ɔ̱p dan lat Michael Makuei ɛ. Nɔmɔ car dan guecä. Nɛmɛ jɛn lɛ dan di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Michael Makuei ala nyiŋ diaal la kɛ lɛ dee rɛt kɛ cär kɛ tin guecä. Cɛ diɛɛr kɛ ŋa̱n ci li̱w kiɛ ŋu bi na näk kɛ run. Kɛ gua̱th ti kɛ thi̱n, kɛ gua̱th ti ci dɛl kiɛ ci wä nhiam. Duŋni na thi̱n kɔn te li̱w kɛ ŋuɛ̈tni South Sudan, pek ni kɛn diaal. Ɛ Nuäär, ɛ Ja̱ŋ, ɛ Equatoria, ɛ nath kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱, Bari, ɛn kɛn i̱ diaal kɔn tin la do̱r ɛ wi̱i̱ kä South Sudan li̱w kɛn. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ go̱rɛ jɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ, ɛ kɛn cikɛ dɔ̱ŋ cikɛ a ni di di̱t. Nyuɔ̱th ni ɣöö dee kɛ diɛɛr bä kɛ generation ɛn da̱a̱n ɛn bi ruëc kiɛ bi ŋuɔ̱k kɛ kɔr run tia̱a̱ beni ci kɛn bi ti thi̱n. Ɛm nyuɔ̱th ni ɣöö go̱rɛ mal dee jɛ rialikä gɔaa kä dee kɛn example bä, ɛ ca bi lɛ guic ni tëë kɔn dee jɛ tuɔɔk tëë ci wä. Ɛn kueny gui̱ni, ci jɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö di̱t ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ tuɔɔk jɛ kɛ jɛ, ɛ mal kiɛ ko̱r. Ɛ thilɛ force mi ba la̱th thi̱n, kiɛ ka̱p kɛ buɔ̱m ce̱tkɛ mi ci Michael Makuei lat ɣöö nhɔk jɛn ɛ wal cia jɛ nhɔk ba mal ba jɛ yi̱k, ba kueny gui̱ni ba yi̱k la̱t. Ɛ cäŋ thilɛ ti kɔn tin ca lat ɣöö dee la̱t lɛt. Ɛ jɛn kun a lɛ wä naŋ kä mëëdan ɛ ca tha̱a̱ny kɛ 2005 ëëdan mi nööŋ kɛ South Sudan Independent ki mi lat kɛ CPA. Ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ɛ cu mɛn walɛ ka̱n kɛ luäŋ kɛ lɛn kɛn tɔ̱tɔ̱. Nɛ mi ɛ gua̱a̱th ëëdan nɛmɛ ta̱a̱ mɛmɛ. Nɛ mi ni nyieeny ni na kɛ Sudan, nɛmɛ tämɛ ɛ South Sudan kä ruaadɛ. Dee duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, dee jɛ rialikä mɛ ci mal, cɛ jɛ dee pen kɛ jɛ. A jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ a jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ, go̱rɛ ni wä jɛn bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kä ŋɛth ɛn wä mɛn ca lat Michael Makuei, ɛn wä ba la lät kueny kua̱ri, bɛ te thi̱n, ɛ cäŋ ka̱n di diaal tin kɔn go̱r kɛ dee la lät. Ba la̱t bä. Nɛmɛ ca̱ru ji̱ kiɛ di. Mi ka̱n refugee ka̱n kä kɔn luɔc jɔk, mi ka̱n ŋuɔ̱t tin kɔn in dee naar yɛn ka̱n kä rialikä. Mi ka̱n unified force naan go̱o̱r kɛn ɣöö dee la lät kɛ dee kɛn na kulɛ gaŋ mi ka̱n kɔn la lät kɛɛliw. Dee kueny gui̱n dɛr wä kɛ mi wee nhiam rɛy wä kɛ South Sudan kiɛ cɛ dee wä. Nɛmɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rɛ nɔ ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, kä cu jɛ pär wecɛ ji̱n bi subscribe, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.